Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Terā hoʻi rā, mā te ʻū nei tātou i teie vāhi nō Paʻufaʻi nei, i roto hoʻi i te parau nō te mau faʻahororaʻa maihoʻa. Nei tupu i te mahana fātata tātou i te haʻamata, tā tātou e uiui ra i te mau manaʻo ia Enoch. ʻIa ora na Enoch. E, ʻia ora na. E aha atu ra te faʻanahoraʻa nō teie faʻahororaʻa maihoʻa nō teie mahana? ʻAe, mai tā tātou hoʻi mātou pauroa matahiti, te 9 tūʻaro māhoe, te matahiti ʻua piʻi nō te ʻaito, nā e ʻāmui atoʻa te tahi mau māʻona nō te fenua nō Pātitifā, e ʻāmui atoʻa hoʻi tō tātou mau parau ʻaito nō terā motu, terā motu. E hia rahiraʻa mau pupu nō rāpae mai ʻo tē haere mai i roto i te tataʻuraʻa? E, nō te hororaʻa tīmau, e pae fenua nā rāpae mai, Tāmoa, Fiti, Hawaiʻi, Cook Islands, Aotearoa, e tē tīaʻi nei mātou hoʻi nō Rapa Nui, ʻaita e rā haere mai atu ra. E aha te huru te faʻanahoraʻa nō te faʻahororaʻa maihoʻa i teie mahana, ʻua taui te mau kiro e hōroʻahia nā te mau tāne, te mau vahine, e te roaraʻa o tā rātou hororaʻa? E, nā niʻa hoʻi te tuhaʻa, nō te parau vahine mea poto riʻi tā rātou hororaʻa, nō te parau tuhaʻa mea roa riʻi, faito nō te parau uʻi ʻāpī, 15 kiro, nō te parau vahine terā 15 kiro, nō te parau uʻi ʻāpī 20 kiro, e nō te parau tuhaʻa, 30 kiro, e te parau ʻaito hoʻi ia e 50 kiro. Terā ia. E nehenehe e parau ē ʻua rahi mai ia te mau māʻona i faʻaō mai i te matahiti, i faʻaōhia te matahiti i maʻiri aʻe nei? ʻAita e pāpū atu ra, mea hiʻo nei rā vau, hoʻi e faito, ā? Pauroa hoʻi matahiti terā noa hoʻi te faito, nō reira tē ʻimi ra mātou hōʻē rāveʻa, mai te peu e faʻatupu, faʻanaho hōʻē pupu, ʻia nehenehe rātou horo hōʻē tīmau rāʻau 10 kiro. Tē ʻimi ra mātou, tē poroporo noa ra mātou, e pēneiaʻe te matahiti haʻamata terā pupu. Manaʻo hopeʻa. ʻAita, haʻamāuruuru hoʻi te mau taiete e tauturu nei tā tātou tūʻaro māhoe, haʻamāuruuru te hau fenua, haʻamāuruuru te taʻatoʻaraʻa o te mau māʻona nō terā motu, mau feiā faʻatere mau pupu, māuruuru maitaʻi te ʻohipa tā rātou e haʻa nei nō tā tātou hīroʻa tumu, nō tā tātou tūʻaro māhoe. Māuruuru maitaʻi. Merci, merci. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.